The Gingerbread Man. El hombre de pan de jengibre. Once upon a time there lived a kind old couple. They had all that they wanted, except for a child. One day the old woman made up her mind. She said, "If we cannot have a real child, I will make one for us." Había una vez una bondadosa pareja de ancianos. Tenían todo lo que querían, menos un niño. Un día, la anciana tomó una decisión. Si no podemos tener un hijo de verdad, dijo ella, haré uno para nosotros. That afternoon the old woman made a rich dough. She shaped a gingerbread man and put him on a tray. After baking the gingerbread man, the old woman trimmed him with white icing and candy. What a sweet, perfect child, she thought. Esa tarde la anciana hizo una masa deliciosa. Formó un hombre de pan de jengibre y lo puso en una bandeja. Después de hornear al hombre de pan de jengibre, la anciana lo decoró con glaseado blanco y dulces. ¡Qué niño tan dulce y perfecto!, pensó la anciana. But children are full of surprises, and so was the gingerbread man. Suddenly he came to life, jumped off the tray, and began to run. Pero los niños dan muchas sorpresas, y el hombre de pan de jengibre no era diferente. De repente cobró vida, saltó de la bandeja y empezó a correr. The old woman and the old man chased after the gingerbread man, who sang, "You can run and run as fast as you can. You can't catch me, I'm the gingerbread man." Before long, a cat saw the gingerbread man. He will make a tasty meal, thought the cat. La anciana y el anciano corrieron tras él, quien cantó, "Ni corriendo, corriendo me van a alcanzar. Soy el hombre de pan de jengibre. No lo van a lograr." Casi al instante un gato vio al hombre de pan de jengibre. Sería una comida deliciosa, pensó el gato. "Oh, gingerbread man," purred the cat, "do stop for a visit." "Oh, hombre de pan de jengibre," ronroneó el gato, "detente y visítame." But the gingerbread man just ran and sang, "You can run and run as fast as you can. You can't catch me, I'm the gingerbread man." Pero el hombre de pan de jengibre simplemente corrió y cantó, "Ni corriendo, corriendo me van a alcanzar. Soy el hombre de pan de jengibre, no lo van a lograr." The cat dashed after the old couple, who chased after the gingerbread man. El gato se lanzó a correr detrás de la pareja de ancianos, que perseguía al hombre de pan de jengibre. A snake soon spied them. "Stop to say hello, gingerbread man," he hissed. Una culebra pronto los espió. "Párese y salude, hombre de pan de jengibre," ella siseó. But the gingerbread man just ran and sang, "You can run and run as fast as you can. You can't catch me, I'm the gingerbread man." El hombre de pan de jengibre simplemente corrió y cantó, "Ni corriendo, corriendo me van a alcanzar. Soy el hombre de pan de jengibre, no lo van a lograr." The snake slithered after the cat, who dashed after the old couple, who chased the gingerbread man. La culebra serpenteó detrás del gato, que se lanzó a correr detrás de la pareja de ancianos que perseguían al hombre de pan de jengibre.
A goose saw them. "I'll be glad to have you for dinner," he honked to the gingerbread man. Un ganso los vio. "Gustoso te comería de cena", le graznó al hombre de pan de jengibre. But the gingerbread man just ran and sang, "You can run and run as fast as you can. You can't catch me, I'm the gingerbread man." Pero el hombre de pan de jengibre simplemente corrió y cantó, "Ni corriendo, corriendo me van a alcanzar. Soy el hombre de pan de jengibre, no lo van a lograr." The goose waddled after the snake, who slithered after the cat, who dashed after the old couple, who chased the gingerbread man. El ganso corrió meneándose detrás de la culebra, que serpenteó detrás del gato, que se lanzó a correr detrás de la pareja de ancianos, que perseguían al hombre de pan de jengibre. A very shy, very hungry fox spotted the gingerbread man. Un zorro muy astuto y muy hambriento avistó al hombre de pan de jengibre. The gingerbread man was not afraid of the fox. He was having too much fun running. As he ran, he sang, "You can't have me for lunch, fox. You can run and run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man." El hombre de pan de jengibre no se asustó al ver al zorro. Corriendo se estaba divirtiendo mucho, y mientras corría cantó, "Ni corriendo, corriendo me van a alcanzar. Soy el hombre de pan de jengibre. No lo van a lograr." Fox just smiled. "Why would I want to eat you?" he said. "It is much more fun to watch you run, and perhaps I can help you." El zorro apenas se sonrió. "¿Por qué voy a querer comerte?", dijo él. "Es más divertido verte correr. Y tal vez pueda ayudarte." "Soon you'll come to a river," said Fox. "If you don't cross it, they will catch you." The gingerbread man knew if he got wet he would fall apart. "Will you help me cross the water, Fox?" he asked. "Pronto vas a llegar al río", dijo el zorro. "Si no lo cruzas, ellos te van a alcanzar." El hombre de pan de jengibre sabía que si se mojaba, se desharía. "Zorro, ¿me ayudarías a pasar por el agua?", preguntó. "Of course," said Fox. The gingerbread man hopped onto Fox's tail. "Claro," le dijo el zorro. El hombre de pan de jengibre saltó sobre la cola del zorro. Fox swam. "The water will be deep soon," he said. "Climb higher onto my back." The gingerbread man climbed higher. El zorro nadó. "En un momento el agua va a estar profunda", dijo el zorro. "Hazte más arriba sobre mi espalda." El hombre de pan de jengibre se hizo más arriba. Fox stopped in the middle of the river. "The water is getting deeper," he said. "Jump into my nose, gingerbread man." El zorro se detuvo en la mitad del río. "El agua se está volviendo más profunda", le dijo. "Salta sobre mi nariz." And so the gingerbread man jumped toward Fox's nose. But in the snap of a jaw he was in Fox's mouth. Fox smacked his lips and sang. He ran and ran into my clever plan. What a sweet lunch, that gingerbread man. Y fue así como el hombre de pan de jengibre saltó sobre la nariz del zorro. Pero de un solo mordisco y sin darse cuenta terminó dentro de la boca del zorro. El zorro hizo
un chasquido con los labios y cantó. Él corrió, corrió y corrió, y en mi astuto plan cayó. ¿Qué almuerzo tan dulce es ese hombre de pan de jengibre?